estaba pensando en irnos de vacaciones. ¿A dónde? Llevarte a la playa. Estaría bien, ¿no? Ahí, en la playa, tú y yo, juntos. Solo. Solo. Sí, estaría bien. Está delicioso. Ya. Está derritiente. Mi amor, quiero aprovechar la ocasión para pedirte que seas mi esposa. Sí, sí quiero. Y llegó la Sonora. Salud, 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 salud. Se escucha el timbal, la conga y el güiro ya están sonando. Hola, buenas noches, jefe. Buenas noches, ¿cómo están? Muy bien. Mire, le presento a mi prometida, Mónica. Muy bonita. Bueno, voy a traer algo de tomar. ¿Gusta algo, bebé? Sí. Lo que sea. ¿Un refresco está bien? Ok, sigue, vuelvo. Oye, es mi bonita, yo no sé qué haces con Por favor, respete. Te comprometo. Por esto. Oye, yo te puedo dar riqueza. Te puedo dar lo que tú quieras. No, algo así. Después tú me mirabas y solo llorabas, no me decías nada, nada. Y yo te pregunté, ¿qué te pasa, mujer? Me dices, bésame, abrázame y júrame que no me detendrás. Pues tengo que partir, hoy tengo que marchar. Se partió en dos y de mis ojos mi lágrima rodaron. No supe qué decir, no tuve palabras, tan solo mi orgullo y me alejé de ti. Sabes bien que te amo, ojalá puedas perdonar todos mis errores. Ha pasado ya tiempo,
y creo ya olvidado esa decepción y tu amor. Y regresas tú, tan solo tú, a pedirme perdón. Y ya ves, no fue. Perdona, por favor, no sé qué pensaba. Fue un error de niña, una estupidez injustificada. Tarde me di cuenta que sin tu amor hoy no valgo nada. Pero mira cómo vienes hoy, no tienes ni cara. Te fuiste cuando me